1987, matai ni noqu gole i New Caledonia. Ena kena marautaki na yabaki 40 ni South Pacific Commission. Nona soqo levu ya ena Pasifika taucoko, a vakayacori kina kei na vakananumi na yabaki 40, 40th anniversary. Commission du Pacifique Sud, kena itutu ni vakaFaranise. Io. Io, na 1987. Na 1991, ra veisureti mai o ratou na Malaysian Handicraft Development Corporation, au a gole kina i Kuala Lumpur na 1991. Na 2004, a kina na Festival of Arts a caka mai Palau. 2004 ya. Na 2008, a kina na Festival of Arts a caka mai American Samoa. Ia. Au qai lesu tiko mai American Samoa na yabaki ya, na yabaki 2008. Sa tiko tale qo e dua na veisureti mai New Caledonia. Meu gole tale, au a mani gole tale kina. Ni sa na kila beka ni o ni raica e dua na yanuyanu lailai toka ga qori, na toba ga qori mai New Caledonia. I Anse vata na toka ga qo i wai, dua na yanuyanu lailai o Duck Island. Au a gole kina, au a lai design-taka e dua na vale lailai e toka i kea. Ena 2008. Na 2010, a lako kina na World Expo a caka mai Shanghai, mai China. Keimami a gole kina, au a bau gole tale tu ga kina. Au lai voleka vakalailai na World Expo mai Shanghai, mai China. Na 2010 tu ga, niu lesu ga mai China, sa tiko tale qo e dua na veisureti meu lako i Taiwan. Ia, na lako i Taiwan, i Taipei, na capital, au mani lai vukataka na waqavuka meu lako i yasana kadua. Dua na yasana ya mai Taitung. Sa ra bini tu na kau, sa sega ni kilai tu na cava me caka kina. Mani caka tu mai na veisureti meu lako meu lai vakaitavi kei ira na lako mai na veiyasai vuravura. Me keimami lai cakava na kau qo me bau vakayagataki tu, sa sega ni vakayagataki tu, sa ra maumau tu. Sa mai Taiwan na 2010, ni keimami lesu ga mai na World Expo mai Shanghai. Ena 2011, au a sureti mai meu lako i Kiribati. Na museum mai Kiribati, meu bau lai vakaraitaka tu na ka era cakava, era bau caka tu mai Kiribati. Me bau ra kila tu mai Kiribati eso na ka era via cakava. Meu lai veivuke tu ga vei ira mai Kiribati. Ena 2012, au a gole kina i Vanuatu, na kena lai caka eso na ka baleta na noda headquarter mai Melanesian Spearhead Group, ko e tiko mai Port Vila. Au a gole kina kei iratou tale eso na Pasifika, keimami lai cakava eso na ka e ukutaki tu kina na noda vale ni headquarter mai Vanuatu. Na 2012, au mani gole tale i New Caledonia. Ia, New Caledonia, au a lai lako e dua na yanuyanu ko ratou toka mai Vaiea, Kuvea, Lifou vata kei Mare. Mare, a caka tiko nodra cultural centre mai Mare. Au a lai veivuke na kena caka eso na ka me ukutaki tu kina na nodra cultural centre mai Sawana Kanatsi. Ena 2013, au mani gole tale i New Caledonia, ikava ni noqu lako i New Caledonia. Dua tale na yanuyanu ko ratou toka i Vaiea, mai Uvea. Ni kila na italanoa ya, dua na gauna ra vakamatei na ikea o ira na itaukei ni vanua qo, ra lai soqolaki dua na qara, ra na cava, ra uvana beka se ra dei ni matetaki. Nodra mate ya, na kena ibulubulu e dau vakananumi tu. Keitou lai cakava eso na ka me qai lai duri tu vua na nodra ibulubulu ra na mate ya. Ko au a lako kina o yau ya ena 2013. Ena 2014, sa lako kina na Melanesian Festival i PNG. Au a bau gole tu kina, bau lai saravi PNG tu kina na gauna ya. Na 2014 tu ga ni keimami lesu mai sa tiko na veisureti meu sa gole mada i Aferika, Tanzania. Kena koro turaga mai Dar es Salaam. Au gole kina, ra gole tale ga mai na veiyasai vuravura, keimami lai vakaitavi vata i kea mai Tanzania ena 2014. Na 2015, au a gole sara kina i dua na vanua, au sega ni kila tu na vanua mai tu, vanua ya, vaka-Europe se vaka-Arapea, mai Turkey. Io. Lako i Istanbul, au qai lako cake sara i Turkey. Au lai vakaitavi kina. Au marau ni dua na ka na ratou vakavinavinaka o ratou mai Turkey, o ratou a qarava na soqo qo, o ratou na International Wood Culture Society, ni o yau a bau dua vei ira. Keimami na lai vakaitavi na veiyasai vuravura, na le tini, o ratou a vinakata o ratou. O ratou a tukuna o ratou, Na ka kece o ni na cakava, keitou na qai pick taka ga o keitou, na qai pick taka ga o keitou e 10. Na top 10 ga. Ia, mai na dua vei ira na top 10 ya. O ratou a qai lai vakaraitaka vei au, baleta au a lai vakasai valenibula, au a lai culi, au a tauvimate, au curu sara i valenibula. Au davo toka i valenibula, ratou sa lako yani vei au. Ratou lai kaya, keitou mai via tukuna ga vei iko, you are one of the top 10. Ratou lai tukuna vei au. Ratou na cicivaka na soqo qo. Au lesu ga mai, au sa mai tu voli ga, mani donuya au tale meu lako ena Festival of Arts sa caka mai Bua ena 2016. Ia. Kei na so tale ga na ka lalai ga sa mai caka tu ga qo i Suva, na ituvalailai me nodaru vanua mai Kadavu, lai vukei tu ga na kena tara tiko e dua na otela vou. Oti ga au sa mani, oti ga na otela sa mani lesu tale mai, sa mai caka tu, sa mai tu ga, vakuri tu ga na itavi mai USP, me yacova sara na noqu sa mai nanuma meu sa vakacegu ena tubu na yabaki sa oti. Au sa vakila vei au, sa rairai gauna qo meu sa vakacegu kina. Ni na rairai au qai drau mai ni na matanisiga qo meu sa mai tu mada ga e vale, meu yago vakalevu e vale, sa levu na noqu veilakoyaki. E levu tale na vanua a tukuni vei au, a tukuni na veisureti, meu sa sega ni lako kina. Baleta e so na gauna au sa vaqo, o yau sa vaka sa ova mai vei au na veilakoyaki. Au kaya tiko e dua na gauna, a mai vei au e dua na veisureti meu lako sara i Morocco. Morocco. Koya au vakadaroya, au sa sega ni lako kina. Dua tale au a vakadaroya meu lako i Chile. E dua na sivisivi a caka mai Chile, koya tale ga au vakadaroya. E dua a caka mai Canada, koya au a qai solia vei dua na tavalequ na lako kina. Au veiwalitaka ga vua, ko via vodovodo se? Tukuna o koya, solia mada vei au dua na ka, mo vuka mada na vodovodo. Io, iko vakarau mo lako mai Canada. A mani lako kina o tavalequ qo. Lesu mai o koya, tukuna o koya, au sa vosa ga ni mate na batabata mai kea. Iko vaka o lawakitaki au. Io, so na vanua na sa bau mai na koro na iVidavu, na yanuyanu o Fulava, mai na yanuyanu o Lau. Na noqu kila na siga ivi, au dau raica tu ga vei ira mai na koro, vei ira na matua mai na koro, era dau cakava tu na. Oti au sa mani dau lai dabe vata kei ira, au tovolea meu muri ira tu na, au vulica ga mai na noqu raica toka ga ni ra cakava tu. Sega ni lako dua na koronivuli se dua e mai vakavulici au. Au vuli sara ga mai na noqu raica tu ga na veisiga. Au sa mani tovolea, au tekivu meu sa cakava tale ga na cakacaka ya me yacova tiko mai qo. Sa mai oti qo e 57 na yabaki na noqu tara sivisivi. Mai qo sa 70 kina, kena ibalebale au sa oti qo e 57 na yabaki au cakava tiko kina na cakacaka. Na vaka na dau tukuna na qase mai na koro ni na sivisivi, e dua ga na ka vinaka me da cakava kina na cakacaka ena veisiga. Na veisiga. Ia, me vaka sa mai toso na gauna, sa toso na noda kila ka, sa rawa ni da vakayagataka tale eso na kau era tu qo. Ia na kau ni sivisivi vinaka duadua era dau vakayagataka na qase mai na koro, ia na veisiga. Koya e bini sara tu ga qo mai vei keitou mai na koro. Io, na gauna qo da sa vakayagataka na yavu vou, koya da sa volia mai na sitoa. Sa oti yani na yaya makawa ra dau cakava na matua mai liu, e. Qo sa vakayagataki na ka vou na gauna qo. Me yacova na misini. Ia mai neitou koro, mai neitou koro e tiko kina e va na koro. Era kilai tani kina o ira na qase mai na koro ni ra dau tea na kumete, ia na yacana vei keitou, e, se na tanoa, vata na waqa ni Viti. E rua na ka qo era kilai tani kina o keitou. Era kena dau o ira neitou qase mai na koro. Era dau tea na tanoa vata na waqa ni Viti. Ia na noqu makete na gauna qo e tiko eso, au sa dau volitaka tu kina na noqu yaya, e. Me vaka na sitoa levu qo vei Tapusi, Suva. Ka tiko tale eso na veisitoa lalai mai Nadi. Tiko tale eso na, au rawa teveli tiko ga qo i Suva, na makete handicraft, e. O koya mada ga na noqu makete lelevu, e. Sa qai tiko na ka lalai ko era curuma mai tuba, era vinakata mai so na ka. Na dredre keitou sotava tiko, na kena dau vaqarai na kau se na material, na kena vosa vakavalagi. E, baleta na kau e dau kau sara tu ga mai na koro. Kevaka e sega, keitou sa na vaqara ena veivanua ni volitaki kau qo. Ia levu na gauna keitou vaqara, e sega ni tiko na ka keitou, e tiko ka keitou vinakata, na kau. E so tale ga na cakacaka au sa cakava toka i Viti, vaka eda kila nodratou vakatakilakila na Reserve Bank, koya e davo toka ya. Kevaka eda dau raica na TV, ni dau raica na nodra laurai tiko na Reserve Bank, laurai tiko na kau levu e dabe toka ya ena mata ni Reserve Bank. Io, qo na qase qo ko e cakava toka na vakatakilakila ya. Vata kei na dua na kau levu e duri toka ya mai na vanua ni gagade mai Suva Point, mai Suva Park, e. Dua na kau levu e duri tu ya. E sa duri tu na kau, sa qai ratou sega ni kila tu na city council tu, se o cei, ratou sega ni kila tu e dua me lai cakava na kau ya. Au a lai tukuna vei iratou, ia, dou kauta tu mai vakacava na kau ni dou sega ni kila tu e dua. Tou balavu na nodratou vakatataro, tou sa qai kunei au rawa niu se tiko mai na koronivuli mai Laucala, mai Manivatu SP, e. Au sa mani gole au lai cakava. Tauri au ga e rua na macawa meu cakava kina ya. O yau qo au sa 70 qo. Au vulica na cakacaka qo mai vei ira na qase au a dau raica tu meu cakava. Me na kakua ni tu na nodra ni fulaga ni qo. Sega, o keimami kece qo lako mai fulaga na gauna e kilai tu kina ni dau caka kina na sivisivi. E ya na noqu ivunau, na noqu ivakasala ena gauna qo vei ira na gone era qai tu mai na gauna qo, qo na cakacaka qo me ra malolo. Kevaka sa na oti, sa sega ni dua na kila ka e tu mai fulaga ena gauna qo, o cei tale me na qai vakavo? Keimami se bula qo, au mada qo sa vunautaka tiko, sa tukuna tiko vei ira me ra cakava, me ra vakabulabulataka, ra maroroya. O yau dau wasea tiko vei kemuni e dua na gauna ya, mai liu sara ni a buli na vuravura, qo na ka e biuta tu na Kalou ena neitou vanua. Dou raica, dou samaka tiko. Qo na nomudou, e tiko kina na nomudou bula, tiko kina na noqu veivakalougatataki. O yau bula na vuravura qo me nomudou. E tiko na sega ni raica, e na sega ni samaka, e na yaco na gauna ena yali. E na noqu itatau tiko vei ira na tabavou, tabagone mai neitou vanua ena gauna qo. Keda tu yasana. Keda yasana ni table tennis. Yasana ni lori. Io. Vaka mo kada tu yasana vau. Sa bala tu yasana. Io, veiwaraki. Kele mai cake. Naki. Naki. Kacivi tou kala mai me veitaba. A vakadua ga i loma. I loma. Kacivi tou kala mai me veitaba. Flori. Tu sa. Sa oti sa rogo sa tu ga na kaci ni Kalou. Sota ni a seba dua na tukutuku matata. Se kena dua lako vini kina. Nomudou lai veikau mai valenibula. Vua ni a vala sa tu ga vaka itavaleni. Ni lai veikau mai. Ni sa me vaka kina dou sa lai veikau mai nikua sa ka lesu kina vakavinavinaka. Ivalavala vakavanua vakaturaga. Tou sa basika tiko kina na yakavi nikua, na sa kauta mai yagona. Yagona na turaga takalo. Loma sega ni vanua o vulagi. Tou sa tiko na vakavinavinaka. Dou sa takele li sa tiko na kamunaga. Kamunaga sa kai dou sa kerei sa tiko na mese. Dou sa vakasobura kina yagona kina nona vale. Na kai saka nikua. Sa dua na ciqoma na kamunaga. Kena kena vosa na kai nikua. Ni vuku saka ni vuvale vakatakalo. Sa cabe sa tu mai kina na ka nikua. Balavu sa kena vosa kina yaga ca. Sosoraki vakaturaga sa tu yani na vanua. Mo ni vanua sa turaga tani me donu saka. Kaura. A ciqomi sa tiko na kamunaga, kamunaga ni vanua. Era vakaturaga sa tiko mai na yavusa takala. E vaka na kena inaki. Mai vakaraitaki sa tiko na kamunaga na ka e vinaka nikua. Ciqomi sa tiko. Donu sa tiko a vosa ni kamunaga noda yavusa tiko ga veilomani. Mana. E dina. Oti sa tiko na wa ni kamunaga na ligadra na turaga na tini. Kamunaga na kamunaga vakaturaga. Na kena inakinaki tukutuku bibi sa mai rogo tiko na ka e. Dua na ka e vei vakaciriloloma. Dua na ka e vei dredre na vanua vakaturaga o mua ni vanua. Vanua vakaturaga o vanua isi. Sa ra kau galugalu mai na turaga takala ki na nodra loma vale. Ni vakayacori tiko na ivakarau vakaturaga, sa vakaturagataki tiko kina na itutu vakaturaga ena nodatou vanua vakaturaga. Vinaka vakalevu na veivakamenemenei, vinaka vakalevu na veivakaturagataki. Sa laveti na kamunaga i lagi vua na Tamada sa tabogo. Sobu mai na kena veivakalougatataki. Kalougata tiko na siga ni vakasuka qele ni mataka. Sosoko tiko na nodatou dra ni veiwekani, sau yawa tiko na mate na kedatou maliwa. Ka noda iliuliu tiko ga na Karisito, me da na bula. Mana. E dina, amdo. Do. Ina saka. Ai. Rui mada. Curu i boto ni kisi. Ai. Oi, sa. E sega o live tiko na YouTube. O, ka vei me set mai na YouTube. O lako mai na YouTube, o set taka na Vitali Hall. Na YouTube. Na tale tu tina veivacu na mataveitaba. Na yacaqu o Paula Aliga. Au cavutu mai na koro o Naividamu, na yanuyanu o Fulaba. Kila mai na yava Lau. Na noqu kila na siga ni au dau raica tu ga vei ira mai na koro, vei ira na matua mai na koro, era dau cakava tu ga. Oti au sa mani dau lai dabe vata kei ira, au tovolea meu muri ira tu na, au vulica ga mai na noqu raica toka ga ni ra cakava tu. E sega ni lako dua na koronivuli se dua e mai vavulici au, au vuli sara ga mai na noqu raica tu ga na veisiga. Au sa mani tovolea, au kau tekivu meu sa cakava tale ga na cakacaka ya me yacova tiko mai qo. Sa mai oti qo e 57 na yabaki na noqu tara sivisivi. Me vaka mai qo sa 70 kina, kena ibalebale au sa oti qo e 57 na yabaki au cakava tiko na cakacaka qo. Me vaka na dau tukuna na qase mai na koro ni na sivisivi e dua ga na ka vinaka me da cakava kina na cakacaka qo ena veisiga. Na veisiga. Ia, me vaka sa mai toso na gauna, sa toso na noda kila ka sa rawa ni da vakayagataka tale eso na ka era tu qo. Ia na kau ni sivisivi vinaka duadua era dau vakayagataka na qase mai na koro, ia na veisiga. Koya e bini sara tu ga qo mai vei keitou mai na koro. Io, na gauna qo da sa vakayagataka na yavu vou, koya da sa volia mai na sitoa. Sa oti yani na yaya makawa ra dau cakava na matua mai liu, e. Qo sa vakayagataki na ka vou na gauna qo. Me yacova na misini. Ia mai neitou koro, mai neitou koro e tiko kina e va na koro. Era kilai tani kina o ira na qase mai na koro ni ra dau tea na komiti, ia na yacana vei keitou, e, se na tanoa vata na Waqa ni Viti. E rua na ka qo era kilai tani kina o keitou. Era kena dau o ira neitou qase mai na koro. Era dau tea na tanoa vata na Waqa ni Viti. Ia na noqu makete na gauna qo e tiko eso, au sa dau volitaka tiko kina na noqu yaya, e. Me vaka na sitoa levu qo vei Tapusi, Suva. Ka tiko tale eso na veisitoa lalai mai Nadi. Tiko tale eso na, o ra vakateveli tiko ga qo i Suva, na makete handicraft, e. O koya mada ga na noqu makete lelevu, e sa qai tiko na ka lalai ko era curu ga mai tuba, era vinakata ga eso na ka. Na dredre keitou sotava tiko, na kena dau vaqarai na kau se na material beka kena vosa vakavalagi. E, baleta na kau e dau kau sara tu ga mai na koro. Kevaka e sega keitou sa na vaqara ena veivanua ni volitaki kau qo. Ia levu na gauna keitou vaqara e sega ni tiko na ka keitou, e tiko ka keitou vinakata na kau. E so tale ga na cakacaka au sa cakava toka e Viti, vaka eda kila nodratou vakatakilakila na Reserve Bank, koya e davo toka ya. Kevaka eda dau raica na TV ni dau raica na nodra laurai tiko na Reserve Bank, na laurai tiko na kau levu e dabe toka ya ena mata ni Reserve Bank. Io, qo na qase qo ko e cakava toka na vakatakilakila ya. Vata kei na dua na kau levu e duri toka ya mai na vanua ni gagade mai Suva Point, mai Suva Park, e. Dua na kau levu e duri tu ya. E sa duri tu na kau, sa qai ratou sega ni kila tu na City Council tu, se o cei, ratou sega ni kila tu e dua me lai cakava na kau ya. Wale tu na vei ratou ya, dou kauta tu mai vakacava na kau ni dou sega ni kila tu e dua. Tou balavu na ratou vakatataro, tou sa qai kunei au rawa niu se tiko mai na koronivuli mai Laucala, mai Monivatu SP, e. Au sa mani gole au lai cakava. Tauri au ga e rua na macawa meu cakava kina. O yau qo au sa 70 qo. Au vulica na cakacaka qo mai vei ira na qase au a dau raica tu meu cakava. Me na kakua ni tu ni dua na turaga ni Fulaga ni qo. Sega, o keimami kece qo lako mai Fulaga, na vanua e kilai tu kina ni dau caka kina na sivisivi. E ya na noqu ivunau, na noqu ivakasala ena gauna qo vei ira na gone era qai tu mai na gauna qo, qo na cakacaka qo me ra malolo. Kevaka sa na oti, sa sega ni dua na kila ka e tu mai Fulaga ena gauna qo, o cei tale me na qai vakavu? Keimami se bula qo, au mada qo sa vunau sara tiko, sa tukuna tiko vei ira me ra cakava, me ra vakabulabulataka, ra malolo. Au dau wasea tiko vei kemuni dua na gauna ya, mai liu sara ni a buli na vuravura, qo na ka e biuta tu na Kalou ena neitou vanua. Dou raica, dou samaka tiko. Qo na nomudou, e tiko kina na nomudou bula, tiko kina na noqu veivakalougatataki. Au bula na vuravura me nomudou. E tiko na sega ni raica, e na sega ni samaka, e na yaco na gauna ena yali. E na noqu itatau tiko vei ira na tabavou, na tabagone mai neitou vanua ena gauna qo. Boko momote.